Helo, fe enw i Rhiannon a dwi'n gweithio i cymryd Plant Cymru. Hoffwn i siarad gyda chi am hawl y mis ar gyfer mis rhagfyr, sef, erthu gylindeg pedwar, eich hawl chi i ymarfer a dilyn eich crefydd eich hun. Nawr, un i'n lwcus iawn am yng Nghymru, oherwydd bod plant a phobl ifanc yn dod o ystod eang o grefyddau, a dwi'n siŵr fod sawl un ohono chi wedi cynhyrfu'n lan ar gyfer yn y doleg y lenni, ac yn meddwl am ddyliadau cyffroes ac wrth gwrs mae hyn yn amlwg wedi cael ei seilio ar grisnogaeth. Mae yna hefyd sawl plant o phobl ifanc arall yn ymddiried neu cefnogi mewn gwahanol math o ffydd arall sydd allan yno. Felly, eich sialens chi ar gyfer mis yma yw gweld os allwch chi ddarganfod a dysgu mwy am gwahanol gryfyddau. Cwbl o bethau gallwch chi feddwl amdano, peth cynta, beth yw elfennau allweddol y crefydd? yr ail beth, beth yw'r math o beth nhw'n credu yn i'n allweddol a beth yw dathliadau allweddol. A'r trydydd peth, beth allwch chi ddysgu am grefyddau arall a sut allwch chi rannu hyn i gyd gyda'ch ysgol chi. Pob lwc!